Ijen titiang manguning sakewanten ratu yen kedados tunas titiang ijen titiang galah amatre kemaon gumanti titiang pacang muali ngaturuning ayang makewiwitan kewentenan kadi sapuniki aja tenggak Satma kegalahe puniki anggen titiang nangehang urip titiang ratu asa punike atur dane wayan tamtam mangendoratu sami tata mangkin puniki titiang pacang ngaturuning ayang mawasana Jokori Dewa pacang preside tinglas tatas ring paundukane maring titiang lile napi makoyuktine saneng awanang kadi mangkin puniki titiang kandap ne mangkin jago tatasang titiang ring Jokori Dewa ngoni dalu titiang mole sapuniki wiwitane ratu pemekas ibisande dinap kale tengah ratrine wenten puniki arte sane keniang titiang galang endeh semalihe munguing arte sane keniang titiang punike merupa gelang mas turmaning dumilah pisan Masoco inten mutiara
dirase ango pisan titiang nyingakin duaning indik sesocan gelange puniki tanju wenten lian uantah inten rauh ring mutiara sane pekebior-bior dumilah pisan kupu rawah wengi maduluran taler teng kejutan kadi-kadi manah titiange duaning sane makte barange punike dina kalewengi bisande tanju wenten sios uantahipun ni kekupu aratu ngutang ditu yen sampun api minab tetujoni puni kekupu dados gelange puni kekutang ring genah titiange mererepan Mareng genang urun titiang aturang asapunike boyo jesangkaning titiang ngawi-ngawi ratu nanging yukti wantah asapunike ring genah titiang nginep ikekupu punike ngutang gelange puniki ngopayete kemun yen dados keaturang titiang kewanten ampurayang pisana ratu kemanah antuk titiang menawi tesampun ngagen pisani puni kekupu pacang ngerauhin dewek titiange turmaning lantur arisipun nubo ingyan dewek titiange ring minuman sanel pemekasne kekupu punike bares pisan ring titiang kijen titiang minuman sane nglegayang kayun irike sampun kedagingin tubuh sapunike lantaran asapunike wiyakti lantarane mawinan sekadi mangkin puniki kesidan ide diah adnyoswari nebusin petakon titiange sumangdane cokori dewo taler sauninge punike ratu cingakini inggih mangkin ambil titiang puniki ratu rarisang ledang cokori dewo nyuryanin kewentenan gelange puniki
Sang Prabu tedon nguling-eling duaning asapunike atur danewayan tamtam mekadi desang Prabu kelintang katenggamu pisan tur maning raris ide tedun saking pelinggiane tur maning gumanti pacang nyuryanin nganeng-neng kewentenan gelange punike kelingan pinggalit disampune ketatasin eling rarisi desang Prabu ring indik gelange sane kebakto lih danewayan tamtam buasanan sang ayu dia punike nenten jewenten lian wantah busanan putrani dene ide dia Adnyaswari sang Prabu rare semua jin sane mangkin ngantenang kewentenane asapunike ngawanang rarisi desang Prabu duh kitu pisan duh sang ayu sah ngeraris ide ngeruntuhang pengani kering putrani dene yaten nyane jua tinggalan kene malu aji tekiningi dewa cening sang ajegeg nejani tegarang tuturang kengken sujatine Prabu masih lintang dukeng asapunike idengani kemajeng ring putrani dene meduluranan tuk pikayunani de kelintang duke pisan reng putrane Raden Dewi merasa kemat pisan ide nyingakin kewentenan putrani dene ide dia Adnyaswari mawinan bendu rariside dua satria utama duh cening
putra najine dewa sang ngajegek tunggudiang kene laksanaan ceninge nedong iyo sudarman sang marago satrio apang cening pedas manying sing lekpi mirip ulian besdot kenah ceninge lakar menang sing jeung hitungan cening buin tekening nayo wiwekan ceningin tu lepas tekening kepatutan sesana Datan jati Ratu alwe nah nejani ngenah meciri suberagan dewone sing jesaje ratu mautama mengaran rusuh dua-dua bina bedik aji nyatu tekening cening solah ane kene tenenan mula sing kepatutan kegamel tekening sang ngagemin kesatrian ne subumadan satrio dudu solah nyasa reng laksana jen keawanan kitu cening ayu dadi nadungan te solah ceninge tekening sesanan sang ngagemin satrio mula singjel nyak manut lepas joh untuk cening Bapa jani yen kene tenyenunduke ngawit tulijani aji sing jenu lakar ngugu idewo yatin ipun buino bolong poh tinglas subo benaji ngenehang sujatine idewo kalah ne ceneng ceneng kaso reng payudan ne jani ngaku cening kalah cening di payudan apeng terang te cening Raden Dewi matur sembah wawa sapunika runtuh pawecanani desang Prabu ne mangkin nyawis putrani dene matur ampura sang seribu inggih nawegan ampurayang titiang aji agung asapunika ngawit aturi dediah Anyoswari yati wanteng
Uyak tipisan sekadi sanes sampun katurang olehipun niwayan tamtam. Adok kang ratuma alihe sakewanten sampunan aji sang sayo boyoke pececentokane puniki durung muastu puput ne mangkin anelang titiang malih haji ngadu ayam yan upami numpamayang sekadi anak ngadu ayam maka kelecan niki durung muastu puput leban nyani durung puput minabke puniki wau nengah pare pejalan leb-lebanipun yayam Dios tuarawa kaperuputang inggih ne mangkin mangdo nenten nungkak ngiring lanturang mangdo muastu puput ya diastuke ngantos keperputan titiang nenten jejejeh Haji Agung pet padoti tiang ke yan disampune puput indik pececentokane puniki kalau punike meciri raris tiang kandap ledang ratu ngawin ayang nanggoti tiang kalau punike sapun api jesane sampun manut ring daging pesewo marane lautang rarisang durus suk serahan titiang puniki ring iwayan tamtam Haji sang Prabu ida sueca rian tukana sapunike atur putrani dene mawinane mangkin sang kaning ledang suwece ide sang Prabu mapi cegalah Nuara sedewa ipun tanding nah cening ayu ien kedo nyen pengidih ceninge lautang tandingin yo iwayan tamtam totonan apeng kati peragat cening Raden Dewi rares ngandika ri sampune wenten sapunike runtuh pawecanani desang Prabu mekadi dediah adnya suarine mangkin muali mawecana
lawatang tam tebusin ngewang-wang dane wayan tam-tam mung ngeruntuh pawecanan idone uduh nete wayan tam-tam nah ane busan saja apa ane orahang tam-tam totonan kewale jani gelah ganten ngelah gilirang lautan tampenin ne wayan tam-tam dua petek kone jani buina sing jeliu nyen gelah metakon tekening wayan tuah daduo petakon gelahe ya mon wanta pupu tu sing jadolen tuayan tam-tam ade aneka sengguh yamo kelawaning niamo beratane totonan nejani lautang tebusin peragat amontu petakon gelahit tekening wayan indah yang jani datasang nah tegarang nejani apeng terang wayan nartayang paundukan ane takonang gelah busan totonan yok tuhu tam-tam ien saja nyen side benwayan nebusin petakon gelahi maruk ditunyen gelah ngugu sakti saja tam-tam nyadia ingsun mama yakinin beli tam-tam buina manut tekening daging pesewo marane kalau ditunyen dadi buktian gelah sing jetulak nyadio gelah rakar memanyakin ragan beline beli tam-tam bagus item-tem kenyeraman anggal inggih wantah asa punika puput kebaos penganikan ide dia adnya suarine mangkin nual dan wayan tam-tam matur meduluran antuk semito manis ampurati tiang ngawagin inggih yening indik punika sane takenang ratu ring titiang ne mangkin titiang pacang nebusin kemaon ampurayang sekadi ngadab-ngadabin titiang puniki durus tanpa khianeng iwang buine yen padenyen malih aja bos iwang atur titiange nebusin indike punike kalau ditu rarisang tampah di tiang ratu tugel baong di tiange jabot jiwan di tiang mangkin pangtusing buin di tiang muali ke pondok tiange lautang pademan cabut jiwo parimanan di tiange ratu